hong pia hen. Topa Jesu min suang in thu ka ngen. Amen. Thu haksa na tuah uh ciangin khat le khat na kihuh un. Tua hileh Khrih thukham zui na hi uh hi. Galati a lian 6 a neu 2. Tun i zak ding tangthu pen John a lian 11 sung le The Desire of Ages laimai 524 pan 536 te ah kimu thei hi. Na it na ngaih khatpeuh in hong sihsan ngei hia? Na lawm ahih kei a leh na kep na khawi ganhing khatpeuh in e leh? Khatvei lai-in ah Mary, Martha le Lazarus a kici unau thum om hi. Amaute pen Jerusalem tawh a kigamla lo Bethany khua ah teng uh hi. Topa Jesu tawh a ki-it mahmah lawmtate banah a zintun pahpahnate hi ngiat lai ahi ve. Khatvei Lazarus a ci hong na in ah Mary le Martha in zong Topa Jesu vangliatnate thei uh ahih manin ah, Topa aw, na it mipa a ci na hi, cih thu puak dingin ah mi sawl pah uh hi. Topa Jesu in zong Lazarus cinatna thu a zak ciangin ah kithawi pah het loin ah tua a omna munah zan nih hong tam hithiat lai mawk hi. Ni nih khit ciangin a nungzuite tawh Bethany lam hong zuan uh a, Lazarus a sih zawh ni li na pha khin ta hi. Topa Jesu in Lazarus a sih ding lam thei, sihna pan thokiksak ding, tua hileh mite in Pasian Tapa ka hih lam hong tel ding cih geelna nei hi zaw ahi ve maw? Ahi hangin Lazarus sanggam numeite in Jesu geelna thei lo uh ahih cianga, aw ka u a cina, Topa Jesu kiangah zasak khinta, amah hong pai lo cih bek ngaihsun uh hi. Topa Jesu le a nungzuite hong pai hi cih thu Martha in a zak ciangin ah a dawn dingin va paikhia a, Topa aw, nang om hi lecin ka u si het lo ding hi. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong pia ding ka thei hi, ci beh lai hi. Tua ciangin Jesu in, Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. A nungta a kei hong um mi peuhmah si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam? Ka um hi, Topa aw, Pasian Tapa Khrist na hihna thu ka um hi. Martha zong a lungsim sungah lametna thak ngahsa in hong tai a, a naunu Mary va huau simin ah, Siapa hong pai a nang hong sam hi, a cih ciangin ah Mary zong Jesu a dawn dingin lawptakin a paikhia pah hi. Hehnem tutpihte in nungzuih ngeingai uh hi. Topa Jesu a muh ciangin a khe mai-ah bok a, Martha hih dan lian mahin, Topa aw, nang om hi lecin ka u si het lo ding hi, ci-in a kap hi. Topa Jesu zong amaute kahna a muh ciangin a lungsim nakpi takin sukha a, Jesu a kap hi. A taktakin ci leng Topa Jesu kahna pen Lazarus sih hang le Mary, Martha te a dahpih man hi lo zaw a, Sihna pan thosak kik ding cih thei khin lua lel hi. Mi pawlkhat in nak it lua a kap liang ai ve maw ci-in ngaihsun uh hi mah leh Topa Jesu amaute ading a kapna hi zaw gige hi. Lazarus kivuina ah Jesu paipih uh a, suangtum likkhia un cih thu hong pia hi. Topa Jesu in thu a nget khit ciangin, Lazarus aw, hong pusuak in, a ci hi. A si khinsa hong thawhkik takpi ciangin mi khempeuh lungdam mahmah uh hi. Topa Jesu in a lawmte dahna a thuakpih mah bangin eite zong khat le khat i lungkham haksatnate kithuakpih ding hong deih hi. A lungdamte tawh lungdam khawmin a dahte tawh dahkhawm ciat ni. Topa Jesu mah bangin mite itbawlna lakkhia ding hi hang. A nuam pen nuntakna hong pia nuamin Jesu in bangzah taka hong it hiam cih mite tungah genkhia ni maw? Midangte khat le khat hehpih thei in, midangte tungah itnate lak theina uh hong nute hong hisak ngiat in, mailam nuntaknate bang a khuavak a tangsakna hong hisak in, Topa Jesu min suangin thu ngen hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam.